la canción de la despedida. Nunca pensé que el silencio pudiera tener un peso tan grande. Aquella tarde el aire no se movía, las hojas de los cipreses parecían detenidas en una oración muda. Frente a mí, la tierra recién removida aguardaba el cuerpo de mi madre. Llevaba 2 días sin dormir, con la garganta cerrada y los ojos vacíos de lágrimas, como si el dolor se hubiera secado por dentro. «Descansa, mamá», susurré. «Ya no hay hambre ni frío donde estás». El viento sopló apenas, como si quisiera responderme. Llevaba mi vieja guitarra, esa que ella me regaló cuando cumplí 15 años, con las cuerdas oxidadas y el cuerpo desgastado por tantos ensayos en la calle. Era lo único que me quedaba de valor sentimental, y en ese instante supe que debía usarla para decirle adiós. Me senté en una piedra, frente a la tumba. El sol se escondía detrás de los árboles, dejando un resplandor dorado sobre el mármol húmedo. Mis manos temblaban, pero comencé a tocar. «Esta canción es tuya, mamá», dije, con la voz quebrada. «La escribí anoche, entre tus recuerdos y mis lágrimas». Las primeras notas salieron torpes, ahogadas por el nudo en mi garganta. Pero poco a poco, el sonido se volvió más claro, más lleno, como si cada cuerda llevara una parte de mi alma. Canté sobre sus manos callosas, sobre el pan que partía en pedacitos para que alcanzara para los dos, sobre las noches en que me arropaba aunque no tuviera cobija para ella. Tú que fuiste mi canto, mi abrigo y mi fe. Hoy te vas con la luna, pero te llevo en la piel. Si alguna vez me escuchas, desde el cielo azul, sabrás que esta canción también duerme en tu ataúd. Cuando terminé, el silencio fue tan profundo que escuché mi propia respiración. Me cubrí el rostro. No podía creer que se había ido. La mujer que me enseñó a resistir, a cantar cuando no había pan, a soñar aunque la vida fuera una pared sin puerta. No me di cuenta de que alguien me observaba a lo lejos. Escuché pasos detrás de mí. Me volví, con los ojos aún húmedos, y vi a un hombre vestido con abrigo oscuro, gafas de sol, un sombrero que le daba un aire de autoridad. Se detuvo a unos metros, sin atreverse a interrumpir. «Perdona», dijo con voz suave. «No quise molestarte, hijo. Estaba visitando una tumba allá atrás, y escuché tu canción». Me limpié la cara con la manga de la camisa. «Era para mi madre», respondí. «La enterramos hoy». «Lo siento mucho», dijo él, acercándose con cautela. «De verdad, siento tu pérdida. Pero debo decirte algo, esa canción es hermosa. Dolorosa, pero con alma». Lo miré sin entender del todo. «Soy productor musical», añadió. «Trabajo para una disquera importante en la capital. Si me permites, me gustaría hablar contigo sobre grabarla». Sonreí con tristeza. «No, señor. Esa canción no está a la venta. No se hizo para sonar en la radio ni para ganar dinero. Es mi despedida». «Lo entiendo», dijo él, con una sonrisa ensayada. «Pero piensa en esto, la música también puede sanar. Podrías compartir tu historia con el mundo». «Ya la compartí», dije, mirando la tumba. «Con quien más amaba». El hombre me observó unos segundos, como si buscara otra palabra que pudiera convencerme, pero se dio por vencido. Se despidió con un gesto leve y se alejó entre los árboles, dejando tras de sí el ruido de las hojas secas bajo sus zapatos. No imaginaba que ese encuentro cambiaría mi vida. Esa noche regresé a mi cuarto, una habitación pequeña en la periferia del pueblo, con las paredes desconchadas y una bombilla que parpadeaba. La guitarra descansaba sobre la cama, y junto a ella la foto de mi madre, con su sonrisa de mujer cansada y dulce. «Te prometo que haré lo correcto», le dije al retrato. «No dejaré que nadie profane tu memoria». Pasaron los días. Me presenté en el mercado tocando canciones viejas, esas que dejaban unas monedas en mi sombrero. Pero en mi mente seguía sonando la voz del hombre del cementerio. Productor musical, esas palabras resonaban como un eco imposible. Una semana después, escuché algo que me heló la sangre.
en la radio del puesto de frutas sonaba una melodía. Reconocí las notas al instante. Era mi canción. Mi voz interior gritó antes que mi razón pudiera entender. Pero la letra estaba cambiada, el tono suavizado, la voz de un famoso cantante interpretándola con falsa melancolía. El alma se me cayó a los pies. «¿Esa es mía?», grité, mientras el frutero me miraba sorprendido. Temblé de rabia y tristeza. Corrí a mi cuarto, busqué la hoja donde había escrito cada verso, las tachaduras, los borrones de lágrimas. Todo estaba allí. Mi madre, mis recuerdos, mi voz, robados. Me juré que no me quedaría callado. Aquella canción había nacido del dolor más puro. Nadie, por más poderoso que fuera, tenía derecho a arrancarle su verdad. Y así comenzó la batalla que no busqué, pero que la vida me impuso. La lucha entre un pobre con guitarra y un hombre con dinero, traje y poder. No sabía cómo, pero iba a defender lo único que me quedaba, la dignidad de mi madre convertida en canción. Esa noche, volví al cementerio. Frente a su tumba, bajo la luna, le hablé en voz baja. «Mamá, me robaron tu canción. Pero te juro que la recuperaré. Te lo juro por esta guitarra, por mis lágrimas y por tu nombre». Y el viento volvió a moverse, como si me escuchara. Nunca olvidaré la primera vez que escuché mi voz robada en la radio. Era como oír mi alma bajo la garganta de otro. La melodía era la misma, el sentimiento estaba allí, pero adulterado, suavizado, como si alguien hubiera lavado el dolor hasta dejarlo presentable para el público. Aquello que nació entre lágrimas en el cementerio ahora sonaba entre aplausos y luces falsas. Pasaron los días, y la canción se convirtió en un éxito. Se escuchaba en las tiendas, en los taxis, en los teléfonos de la gente. El título había sido cambiado, pero cada nota me hería. Cada palabra alterada era una puñalada. El cantante famoso la presentaba en los programas de televisión diciendo que había nacido de su propia inspiración, que le escribió en memoria de una persona querida. Mentira sobre mentira. Me sentí como un fantasma viendo cómo otros aplaudían su propia desaparición. Una noche no pude más. Tomé mi guitarra, los papeles donde había escrito la letra, y salí decidido a buscar justicia. Fui primero a la estación de radio del pueblo. Pedí hablar con el encargado de programación, un hombre de bigote grueso y mirada cansada. «Esa canción que pasan todo el día», le dije, «no es del cantante. Es mía». El hombre me miró con una mezcla de sorpresa y lástima. «Muchacho, esa canción es un fenómeno nacional. Vino de la capital. Tiene todos los derechos en regla». «Eso es mentira», le respondí con la voz quebrada. «Yo la escribí el día que enterré a mi madre». Me observó en silencio, luego suspiró. «Hijo, en este mundo la verdad no siempre tiene micrófono. Pero si lo que dices es cierto, guarda tus pruebas y ve a la ciudad. Busca un abogado. No te quedes de brazos cruzados». Salí de allí con el corazón ardiendo. El camino a la capital era largo, y apenas tenía dinero para el pasaje, pero algo en mí se negaba a rendirse. Llevaba la foto de mi madre, mis papeles, y una pequeña grabación que había hecho en mi viejo celular el día del entierro. La voz se oía lejana, distorsionada, pero era mía, inconfundible. Cuando llegué a la ciudad, me sentí pequeño. Los edificios eran gigantes, las luces no dejaban ver las estrellas. Busqué ayuda en la oficina de derechos de autor. Un funcionario revisó mis documentos, escuchó mi grabación y me miró con seriedad. «Es una situación complicada, señor». «Samuel», dije. «Me llamo Samuel». «Señor Samuel», continuó, «su caso es grave, pero tiene esperanza. Usted posee pruebas, testigos y una grabación. Necesitará un abogado para presentar la demanda. Conseguí uno gracias a un grupo de músicos callejeros que me ofrecieron hospedaje y consejo. No estás solo, hermano», me dijeron, y esas palabras me dieron fuerza.
La primera audiencia fue un infierno. Allí estaba él, el productor del cementerio, sentado con su traje elegante, fingiendo no conocerme. Cuando lo vi, el corazón me latió tan fuerte que creí que se me saldría del pecho. Me miró con indiferencia, como si yo fuera una sombra del pasado. El juez pidió silencio y comenzó la sesión. Mi abogado presentó la grabación original, las hojas con tachaduras, la fecha del entierro y hasta una fotografía donde aparecía mi madre junto a la tumba, idéntica a la descripción de la canción. Su señoría, dijo mi abogado, esta obra fue creada por el joven Samuel el mismo día que sepultó a su madre. El productor aquí presente la escuchó sin consentimiento, y al comprobar que no estaba registrada, la modificó para explotarla comercialmente. El productor se levantó con voz segura. Todo eso es una coincidencia. Las canciones de pérdida y amor son comunes. El muchacho busca fama aprovechando el éxito de mi artista. Yo me puse en pie. Usted me escuchó cantar en el cementerio. Me habló, me ofreció comprarla y yo le dije que no. El juez me pidió calma. Ordenó una pausa y revisó las pruebas con atención. Durante esos minutos el silencio era tan denso que podía oír mi propia respiración. Entonces el juez levantó la mirada y dijo con voz firme: la letra, la grabación y las pruebas presentadas son contundentes. El tribunal reconoce a Samuel como el verdadero autor de la canción. El productor deberá pagarle la totalidad de las regalías y los créditos legales correspondientes. No supe si reír o llorar. Sentí que el alma de mi madre me abrazaba. Los músicos que me habían acompañado en silencio me rodearon, me palmeaban los hombros. La justicia, esa palabra que parece un milagro cuando uno es pobre, se había hecho realidad. Al salir de la corte, un hombre se me acercó. Era otro productor, uno más joven, con rostro honesto y mirada clara. Samuel, me dijo, escuché tu historia y me conmovió. Quiero que trabajes conmigo. No te prometo lujos, pero sí respeto. Tus canciones merecen nacer sin ser robadas. Yo respiré hondo. No sabía si debía confiar otra vez, pero sentí que mi madre me hablaba desde el viento. Confía, hijo. No todos son iguales. Le di la mano. Acepto. Pero esta vez, cada palabra llevará tu nombre, mamá. Esa noche volví al cementerio. Llevé una flor blanca y la coloqué sobre su tumba. Ganamos, mamá, le dije. Ganamos los dos. El aire olía a lluvia, y las estrellas parecían abrirse paso entre las nubes. La tierra ya no me dolía igual. Por primera vez, sentí que el dolor podía transformarse en algo hermoso. Mi guitarra descansaba entre mis brazos. Toqué unas notas suaves, como si cantara en voz baja a través del tiempo. La melodía ya no era un lamento. Era un renacimiento. El día en que recibí las regalías de la canción fue el día en que entendí que el dinero puede tener lágrimas. Lo miraba sobre la mesa, los cheques, los documentos, los contratos, y no podía sentir orgullo ni alegría, solo una sensación de justicia tardía. No era una recompensa, era una reparación del alma. Fui directo al cementerio. Llevaba flores frescas, herramientas y una idea fija: construir algo digno sobre la tumba de mi madre. Durante meses había soñado con eso. Ya no quería verla bajo una cruz oxidada ni entre hierbas secas. Ella merecía un altar donde la paz tuviera rostro, donde el viento sonara como oración. Llegué al amanecer. El sol apenas se asomaba entre las nubes, tiñendo el cielo con tonos rosados. Me arrodillé frente a su tumba y toqué la tierra con las manos. Madre, susurré, lo prometí. Y las promesas, cuando se hacen desde el alma, se cumplen. Contraté a unos albañiles del pueblo, hombres sencillos que conocían mi historia. Me ayudaron con entusiasmo, sabiendo que aquello no era una obra común. Cada piedra tenía un propósito, cada detalle llevaba amor. Mientras ellos trabajaban, yo me sentaba a un lado con mi guitarra. Las notas flotaban entre los golpes del martillo.
Les cantaba trozos de la canción original, esa que ya tenía dueño legal, pero que siempre sería solo de mamá y mía. A veces los obreros se detenían a escuchar, con las manos llenas de polvo y los ojos brillando de emoción. En una esquina del altar mandé poner una placa de bronce con la inscripción: para mi madre, que me enseñó a cantar aun cuando el mundo callaba. El día que el altar quedó terminado, el cementerio parecía otro lugar. Las flores blancas rodeaban la tumba, el mármol brillaba con la luz del mediodía, y en el centro había una pequeña imagen de la Virgen sosteniendo un niño en brazos. Sentí que, de algún modo, era yo ese niño. Me quedé allí hasta tarde, viendo cómo las sombras se alargaban. De pronto, escuché unos sollozos. Al principio creí que era el viento, pero no, era una voz humana. Giré y vi a una muchacha arrodillada a pocos metros, frente a una fosa humilde. La tierra aún estaba fresca, y sobre ella descansaban unas flores marchitas. La joven tenía el rostro cubierto por el cabello, vestía de negro, y sus hombros temblaban. Me quedé observándola sin atreverme a interrumpir. Su llanto me recordó al mío el día que enterré a mi madre. La misma impotencia, la misma sensación de vacío. Tomé el ramo de flores que había llevado de sobra, un manojo de lirios blancos, y caminé despacio hacia ella. Perdón, dije en voz baja. No quise asustarte. Ella levantó la vista. Tenía los ojos rojos, pero su mirada era dulce. No pasa nada, susurró. Acabo de enterrar a mi abuela. Era lo único que tenía. Me dolió el alma al oírlo. Lo siento mucho, respondí. Sé lo que se siente. Mi madre descansa allá, señalé el altar. Hoy terminé de construirle su tumba. La joven se quedó mirando el altar con asombro. Es hermoso, dijo. Se nota que la amabas. Más que a mi vida. Ella sonrió con tristeza. Mi abuela me crió sola. Me enseñó a coser, a rezar y a no perder la fe, aunque pasáramos hambre. Sentí que nuestras historias se tocaban como dos notas de la misma melodía. ¿Cómo te llamas?, pregunté. Lucía, respondió. ¿Y tú? Samuel. Hubo un silencio breve, lleno de comprensión. Después, sin pensarlo mucho, le ofrecí las flores. Tómalas. Son para ella. Lucía se quedó inmóvil, sorprendida. No, son tuyas. No. Son para quien las necesite más. Las flores son como las canciones, deben compartirse. Las aceptó con las manos temblorosas y una sonrisa apenas dibujada. Luego, con voz baja, me dijo, gracias. Nadie había tenido un gesto así conmigo desde que ella enfermó. Nos quedamos juntos frente a las dos tumbas. La tarde caía, el cielo se volvía de un azul profundo y los grillos comenzaban a cantar. Me sentí acompañado por primera vez en mucho tiempo. ¿Sabes?, me atreví a decir. Cuando uno pierde a alguien, cree que el mundo se termina, pero a veces, alguien llega y te recuerda que la vida sigue. Lucía bajó la cabeza, con una lágrima rodando por su mejilla. Tal vez sea cierto, dijo. Tal vez nuestros muertos nos juntan para que no estemos solos. Esa frase me tocó el corazón. Me quedé en silencio, observando cómo el viento movía su cabello. Había una ternura en ella que me hacía pensar en todo lo que había perdido, y en lo que podía volver a florecer. Antes de irnos, me acerqué de nuevo a la tumba de mi madre. Mamá, le dije en voz baja, hoy conocí a alguien que también sabe lo que es perder. Cuídala, como me cuidaste a mí. Lucía me miró sin entender, pero sonrió. Caminamos juntos hacia la salida del cementerio, despacio, sin prisa. El aire era fresco, y el cielo se llenaba de estrellas. ¿Volverás mañana?, pregunté. Sí, dijo. No tengo otro lugar al que ir. Entonces yo también volveré. Y así comenzó algo nuevo, en el mismo sitio donde mi vida se había derrumbado.
Dos soledades se encontraron entre las flores de la muerte, y comenzaron a aprender a vivir otra vez. A veces pienso que el amor llega como la música, sin anunciarse, sin pedir permiso, solo se instala y empieza a sonar dentro de uno. Así fue Lucía. No llegó con promesas ni con flores, sino con el silencio de quien también ha perdido demasiado. Durante semanas nos vimos en el cementerio. Ella llevaba flores marchitas para su abuela, yo afinaba mi guitarra frente al altar de mi madre. Al principio hablábamos poco, pero bastaba mirarnos para entendernos. Era como si nuestras penas se reconocieran y se hicieran compañía. Un día, mientras el sol caía, Lucía se sentó junto a mí. Llevaba una blusa blanca y el cabello suelto, movido por el viento. ¿Puedo escucharte tocar?, me preguntó, con voz tímida. Sonreí. Claro. Pero no esperes perfección. Solo toco con el alma. Esa es la mejor manera. Comencé a rasguear las cuerdas, dejando que las notas se escaparan despacio, dulces y tristes. Lucía cerró los ojos, y yo la observé en silencio. En su rostro había una paz que no había visto desde que la conocí. Cuando terminé, ella tenía los ojos húmedos. Es hermosa, dijo. ¿Cómo se llama? Aún no tiene nombre. La compuse para alguien que aún no sé si se quedará. Ella bajó la mirada y jugueteó con un pétalo entre los dedos. Entonces, quizá yo pueda ser esa persona, susurró. Me quedé sin palabras. Era la primera vez que alguien me decía algo así desde que mi madre murió. La vida, pensé, estaba tratando de devolverme lo que me había arrebatado. Desde entonces, nuestras visitas se volvieron un ritual. Cada tarde nos encontrábamos entre los cipreses, y mientras yo tocaba, ella me contaba historias de su infancia. Me habló de su abuela, de cómo le enseñó a hacer pan, a rezar el rosario y a no perder la esperanza aunque la olla estuviera vacía. Yo le conté de mi madre, de nuestras noches sin luz, de los sueños que escribíamos en papeles viejos mientras el mundo dormía. Un día me llevó un pequeño cuaderno. Aquí escribo poemas, me dijo. No son buenos, pero son míos. Lo abrí y comencé a leer. Sus versos hablaban de lluvia, de manos que se apagan, de voces que se quedan flotando en la memoria. Eran sencillos, pero sinceros. Lucía, le dije, tus palabras son canciones dormidas. Déjame darles música. Sus ojos se iluminaron. ¿De verdad harías eso? Claro. Tu abuela y mi madre deben estar sonriendo allá arriba. Esa noche, en mi pequeño cuarto, comencé a trabajar en la melodía. Cada verso suyo se volvió nota, cada palabra, un suspiro en mi guitarra. Cuando la terminé, supe que esa canción no nacía del dolor, sino del renacer. Al día siguiente se la canté frente al altar. Ella escuchaba con las manos entrelazadas, mirando el cielo. Cuando terminé, se levantó, me abrazó y lloró contra mi pecho. No sabía que la tristeza podía sonar tan hermosa, dijo. No es tristeza, le respondí. Es amor. El amor que queda cuando todo lo demás se ha ido. Desde entonces, los rumores comenzaron a circular en el pueblo. Algunos decían que éramos novios, otros que estábamos locos por pasar los días entre tumbas. No nos importaba. Allí, entre la muerte, la vida volvía a florecer. Con el tiempo, mi nuevo productor me pidió grabar un disco con canciones inspiradas en mi historia. Acepté, pero le pedí una condición, que una de ellas fuera la de Lucía. Cuando se lo conté, ella se sorprendió. ¿Yo? ¿En un disco? Tú eres parte de mi música, le dije. Eres la voz que mi madre me dejó para seguir adelante. El día de la grabación, Lucía me acompañó al estudio. Era su primera vez en un lugar así. Tocó los micrófonos con curiosidad, admirando cada rincón. Nunca pensé estar aquí, murmuró. Siempre creí que los sueños eran para otros. Los sueños también se visten con ropa humilde, le respondí. Grabé la canción de un solo intento.
Mi voz temblaba, pero no por miedo, sino por emoción. Cuando terminó, todos guardaron silencio. Lucía se acercó y me tomó la mano. Esa canción no es solo mía, dijo, también es de tu madre y de mi abuela. Sonreí. Entonces, es de ellas dos, que desde el cielo nos juntaron. La canción se lanzó al público semanas después, y aunque no alcanzó la fama de la primera, fue la que más amor despertó en los corazones sencillos. La gente escribía cartas contando cómo esa melodía les recordaba a sus seres queridos. No había dinero en ello, pero sí una riqueza que no se podía contar, la del alma. Una tarde, regresamos al cementerio. El sol se despedía con tonos dorados, y el aire olía a tierra mojada. Me arrodillé ante la tumba de mi madre y le hablé como siempre. Mamá, te presento a Lucía. Ella es mi canción viva. Lucía dejó un pequeño pan recién horneado sobre la tumba, como ofrenda. Y este es de parte de mi abuela, dijo con ternura. Para que las dos cenen juntas allá arriba. El viento sopló entre los cipreses, moviendo las flores del altar. Sentí una paz profunda. Tomé la mano de Lucía y la miré a los ojos. ¿Sabes?, le dije. Cuando todo se derrumbó, creí que la vida había terminado. Pero tú llegaste, y trajiste de vuelta la música. Ella sonrió, con lágrimas brillando bajo la luz del atardecer. Y tú me enseñaste que el amor no nace de la alegría, sino del dolor que aprende a perdonar. Nos abrazamos en silencio, mientras el cielo se llenaba de estrellas. En ese momento supe que el amor, cuando nace del alma herida, florece más fuerte. Las flores que adornaban la tumba de mi madre se mecían con la brisa suave del atardecer. Aquel lugar, que antes era un rincón de lágrimas y soledad, se había transformado en un refugio de paz. Habían pasado varios años desde que aquella melodía naciera entre la desesperación y el amor. Hoy, cada nota parecía flotar entre los árboles del cementerio como si el viento la repitiera en un susurro sagrado. Me senté frente al altar que había construido para ella, aquel que tanto me costó levantar, no solo en dinero, sino en emociones. Le hablé como solía hacerlo. Madre, hoy vengo a contarte que la canción que te escribí ha cruzado el mar. Se escucha en otros países, en idiomas que ni siquiera entiendo. Pero su alma sigue siendo tuya, mía, nuestra. A mi lado estaba Lucía. Su presencia era como una melodía constante, discreta y serena, pero siempre envolvente. Habíamos vivido tiempos difíciles, de esfuerzo y esperanza. Ella había perdido a su abuela aquel día que nos conocimos, y desde entonces nuestras almas se acompañaron. Su amor me enseñó que de la tristeza puede brotar una ternura inquebrantable. Lucía me tomó de la mano y me miró con esos ojos llenos de comprensión. Tu madre debe estar muy orgullosa de ti, Samuel. Su voz tembló con emoción. Cada vez que subes al escenario, sé que ella canta contigo. Le respondí con una sonrisa suave. Y yo sé que tu abuela también sonríe cada vez que tú me miras desde el público. Dos almas que se fueron, pero que nos unieron con un lazo invisible. La vida me había cambiado de maneras que jamás imaginé. Después del juicio, el productor honesto, Julián, me abrió las puertas de su estudio. Grabamos mi canción con un respeto tan profundo que cada acorde era un rezo. El público sintió la verdad detrás de las palabras. Muchos lloraron al escucharla, sin saber la historia completa. Y aunque el dinero llegó con el tiempo, nunca dejó de ser secundaria la razón por la que escribí aquella letra. Era un mensaje para una madre que se había ido, y una promesa que debía cumplir. El productor que me robó, Andrés, desapareció del mundo del espectáculo. Su nombre se volvió sinónimo de traición, y su carrera, un recuerdo borroso. A veces pensaba en él, no con odio, sino con una especie de melancolía. Había destruido su propia reputación por querer apropiarse del dolor ajeno. Yo solo deseaba que alguna vez escuchara mi voz cantando aquella canción original, y entendiera lo que realmente significaba crear desde el alma. Con el paso de los años, Lucía y yo nos casamos. Fue una boda sencilla,
celebrada bajo un árbol lleno de luces y flores blancas. Canté para ella una canción nueva, nacida del amor, no del dolor. En sus versos le prometí que, mientras tuviera voz, nunca habría silencio entre nosotros. Y esa melodía, que empezó en un suspiro, se convirtió en el tema más querido por el público. Una tarde, recibí una carta. Era de un joven compositor que me decía: su historia me inspiró a seguir escribiendo. Quiero hacer canciones que también nazcan del corazón, como las suyas. Lloré al leer esas palabras, porque comprendí que mi madre seguía obrando desde otro lugar. Su partida había abierto una puerta en mí que nunca se cerraría. Lucía y yo solíamos volver al cementerio en fechas especiales. Llevábamos flores frescas y un pequeño altavoz con mis grabaciones. Tocábamos las canciones frente a la tumba de mamá y, a veces, otras personas que visitaban a sus difuntos se acercaban a escuchar. No sabían quién era yo, y eso me gustaba. Me recordaba mis inicios, cuando solo existían la voz, la guitarra y el viento. Una tarde de otoño, mientras tocaba, una niña se acercó con su madre. Me miró con ojos grandes y curiosos. ¿Usted escribió esa canción, señor?, me preguntó con inocencia. Sí, pequeña. La escribí para mi mamá. Ella sonrió y me dijo: yo también quiero escribirle una canción a mi abuelita. ¿Cree que ella la escuchará allá arriba?, le respondí con un nudo en la garganta. Claro que sí, amor. Ellas siempre escuchan lo que sale del corazón. La madre de la niña me agradeció entre lágrimas, y se alejaron despacio. Esa escena me dejó en silencio por un largo rato. Comprendí que las canciones son semillas. Algunas nacen del dolor, otras de la alegría, pero todas florecen cuando alguien las escucha con el alma abierta. Lucía me abrazó. Esa niña eras tú, hace años, me susurró. Hoy te convertiste en el hombre que querías ser. Le besé la frente y le respondí: no lo habría logrado sin ti, ni sin ella. El sol comenzaba a ocultarse. La luz anaranjada bañaba las lápidas, los árboles y las flores. Era como si el cielo también quisiera despedirse. Cerré los ojos, respiré hondo y toqué una última vez la guitarra. La melodía era una mezcla de todas mis vivencias: el dolor, la traición, la justicia, el amor y la esperanza. Cada nota llevaba un pedazo de mi historia. Cuando la última cuerda vibró, el viento pareció detenerse. Lucía me miró, con lágrimas en los ojos. ¿Qué fue eso, Samuel?, preguntó con la voz quebrada. Fue una despedida, y un comienzo. Porque comprendí que una canción no muere cuando termina, sino cuando deja de sentirse. Y mientras haya alguien dispuesto a escucharla, seguirá viva, como mi madre, como el amor que me guía. Esa noche, antes de irnos, dejé una rosa blanca sobre la tumba. En la lápida, junto a su nombre, había una frase grabada que decía: tu voz me enseñó a cantar. Mi voz te devuelve al mundo. Lucía y yo nos alejamos tomados de la mano. Detrás de nosotros, el cementerio quedó en silencio, aunque yo juraría que, entre las sombras, alguien cantaba conmigo. Tal vez era el eco de mi madre, o tal vez era solo la eternidad respondiendo a mi canción. Dale like y suscríbete al canal para subir más contenido. Gracias.